हेलो बच्चों। बच्चों आज हम इंग्लिश के अल्फाबेट सीखेंगे। चलो मेरे साथ बोलो। ए फॉर एप्पल, बी फॉर बॉल, सी फॉर कैट, डी फॉर डॉग, ई फॉर एलिफेंट, एफ फॉर फिश, जी फॉर ग्रेप्स, एच फॉर hen, आई फॉर आइसक्रीम, जे फॉर जग, K for kite, L for lion, M for monkey, N for nest, O for orange, P for peacock, Q for queen, R for rose, S for swan, T for telephone, U for umbrella, V for van, W for watch, X for xylophone, Y for yacht, Z for zebra.